Ado urang jua tapai, Yang. Tapai siap ado dah. Jarang lah tapai tu. Itu nan tapai sinasa tu. Lambak tapai tu. Gila, kayo. Aji si urang ah. Mari lah. Ko pabukoan nan ado ko. Tampek tu nan dibawa-bawa urang. Mari cari ya. Buah arah ka bawah ni sadonyo. Susu bagoyang-goyang, Allah, ni pijak ka tu ah. Urang mangaji je baru nah. Ko lamak di jus ko mah. Kak sia ya. Ko den cilok lai dak badoso. Ko lah. Nampok kok balabuik tu rasaki den nak. Tapi kok dak balabuik, tapi badoso den nak. Alah den nampok wah. Kanai dah, lamo dah. Boy, cari arah ka bawah aja dah. Iyo lamak. Muncul sagadang bola se pokak daku jadi ah deh. Hah? Astagfirullahaladzim. Awang puaso den kini ah. Puaso dak ceko nah, tapi mungkin dek pertamo-tamo puaso. Nah, urang ngaji lu sabanta puaso. Jan batal-batal cek lu. Jan tabayang-bayang ka urang mudo den. Biaso ado hantu nan mabuak tu batal puaso. Kini modal dak tibo lai. Oyong, jalan, oyong. Oyong. Dak nyo. Sabanta urang kecek baru tibo sakali. Dek, nyo bao lo teku, eko jaleh Extra Joss yo, eko Bima. Nah, lo kelas sobok. Jangan lah. Den tanyo tambah dak elok den tanyo. Baa lah. Pi cubolah den tanyo yo. Antah ado rasaki den sobok jo buah untuak babuko. Oh, ha, sudah makan jambu, pajam buka, ha. Tanyo je tu. Oi. Banyak buah yang. Eh, ndaknyo. Ni kecek dak tibo, Extra Joss aja. Woi, di ma ado buah yang? Eh, jan bao jo deh lah, den nak paso salah kini ambo jo dah ngomong tadi sepuluh bisa doh. Eh, astagfirullah, pantuak. Pada paso den mananyo buah kan. Lah den kecek kan, den nak paso salah kini, den ndak bisa dah gaduah-gaduah kini. Jan bao deh lah, pailah. Ka. Ndaknyo. Extra Joss. Extra Joss jo warung. Ni kecek kan tahu Extra Joss. Si biaso Extra Joss ni buat. Dak takoda, emang dak takoda. Hah? Pai lah, pai lah, dak pai lah, dak pai lah, pai lah. Idak, idak. Extra Joss, bu tahu dak ka puaso. Kok limang lah, ado obok-obok yo, apo kuah? Idak, cuaso lah kamu boleh dak pai lah, pai lah. Pai lah. Dek lah maleh, cak. Cak itu sudah harus tiok tahun, tiok tahun, batal puaso. Bilo jo ka barubah buliah tu tu. Awak ni bapo tahun, jan nak payah kilek, maleh nak. Eh, lamo ari sanjo ni. Tiok lah puaso si padi ko masak. Lah puaso awak mangaro, mangaro. Nan buruang dak lo sato, dak lo sato puaso jo deh. Padi banyak iko diarok jo nyo makan jo. Nah, bilo jo den ka dapek anak bini den tu barampek. Baru lapar. Hari yang dulu dulu deh. Lah dapek buah ko, cepok ko den nabuah deh. Cucuk-cucuk pas babuko deh. Jangan mau awak lah. Tibo ko. Ado buah yang. Buah ang tanyo ka den ko. Yo, pokok lah buah den. Sajak tadi den dari ateh ni dah. Tak dapek buah dah. Dia mangaruh dak laku, dak payah kawin, dak aia gadang maleh minum yang. Cirek nanti ya. Lah bara ari puaso kini, Yang? Dulu dak? 2 hari puaso. Raso-raso sudah satangah taun, Yang. Bayu leno, ya. Yo jan takantuak long di pek banda tu, beko jatuah ari lah sanganan mah. Adak talok manggendong-gendong, kini paruik tu ndak barisi doh, Yang. Leno cik mato barek, ampia den tuak buko lo nadoh deh. Yo ado yang babuko dah kini. Den cari buah nak tanyo, den tanyo ka paja dak ado deh. Empat buah pokat dak lo namuah jatuah deh. Dak namuah den ambiak se badoso deh nyo. Raso cepuk se den naboh ko dai. Cak paruik den nyo. Macam bara hari tu. Kok caliak mato aia, 5.30 hari baru tu. Beko dak ado ka dibuko ni, ha. Iyo putiah se lah nyo. Muncak lah kini se minum iyo putiah tu dang lai. Urang. Ado beko. Urang lamak-lamak makan babuko ko nah. Dak cepuk se piliah lai. Ah, cari cepuk lah. Tuak sup, tuak cucuk. Ih, lamak dah. Alah, Kak, ya. Cepuk tu piliah lah. Dak ado se ka dimakan. Kok dak ado cepuk, keong piliah lah. Keong baa cucuk udang ko deh. Andeh. Ko pi aia cirik jadi sikuak piliah. Yo pi abuh ko dak. Dah. Kuah. Aia keong lah. Dorong lai tapai, dak ado tapai jak bali lah. Tapai. Dapek yang minggu luang nak. Ai. Jarang lai tapai dah. Itu nan tapai sinar sarung, lambak tapai. Gila kayo.